Ülenurme gümnaasium. Neid ei ole eriti. Mu pere. Lollius. Ma arvan, püüdlik. Neid on nii palju olnud, ei oska ühte välja tuua. Rämstoit. Tahtejõud on pluss, miinus, võibolla liiga suur emotsioon. Mulle ei meeldi intervjuusid üldse anda. Mitte midagi. Kaamera ei ole minu sõber. Kõik see kogu kompott on väga lahe. Kõik see emotsioon ja mis sa sellest saad. Ma ei oska konkreetselt midagi kuulda.